Hey, what did you get for Christmas? Just some clothes. Oh. What did you... I got a PS5, I got a new phone, and my dad got me money and some shoes. La madre, todo es... Se aventaron tus jefes con los regalos. ¿Y tú? ¿Ya le enseñaste lo que te compré? Ya le dije, papá, ya le dije. ¿Pero le enseñaste? No, pero ya le dije. Enséñale, cabrón, apúrate y enséñale. Papá, por favor. Enséñale. Este cabrón malagradecido. It doesn't look that bad.